Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа асхьаб вийци вайна, АллахӀ реза хуьлда цунна. И асхьаб ву и, и бусалба дин чу веача, цунна динна къомо иман диллина волу. И асхьаб ву и, Бадрангахь пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дог оьцуш дешнаш аьлла волу. И асхьаб ву и, ворхӀ стигал, ворхӀ латтана тӀера хьукм дина волу. И асхьаб ву и, и дӀакхелхачу АллахӀан Ӏарш лестина волу. И асхьаб ву и, и дӀакхелхачу 70 000 малик стигалара охьадоьссина волу. И асхьаб ву и, и дӀакхелхачу АллахӀ велавелла волу. И асхьаб ву и, и дӀакхелхачу маликаш деладелла долу. И асхьаб ву и, ансаршийн эла волу. СаӀд ибн МуӀаз ву и, АллахӀ реза хуьлда цунна. Мадинатехь бусалба дин чу веара и. МусӀаб ибн Ӏумайрин куьйгахула иман диллира цо, дин чу вогӀуш 30 шо дара цунна. Цул тӀаьхьа шен къоманна тӀе а вахана цо элира: «ВаллахӀи, СаӀд ибн МуӀаз юха ма веана Мадинатера, дӀавоьдуш хилларг а воцуш. Ша дӀавоьдуш Делаца накъост веш вара, юха веана ша ислам дин чохь волуш». Цул тӀаьхьа элира СаӀд ибн МуӀаза: «Ша муха вевзаш ву шуна?» – аьлла, хаьттара цо. Цуьнан къомо элира: «Тхан эла а ву хьо, тхуна юккъехь уггар дика ойла ерг ву хьо». СаӀд ибн МуӀаза элира цаьрга: «ВаллахӀи, шун къамел а, шун мотт а хьарам ма бу шуна, аша АллахӀца а, Цуьнан элчанца а тоьшалла даллалц». СаӀд ибн МуӀазин къомах цхьа а адам ма ца дисара, уьш шаберш бусалба дин чохь болуш бен. СубхьаналлахӀ, СаӀд ибн МуӀазин куьйгахула цуьнан къомо иман диллира, вай куьйгахула массамо диллина те иман? Асхьабаш шаьш дин чу баьхкича, Ӏад ца Ӏара уьш, шайн гергара нах, шайн лулахой, шайн юьртара нах, шайн къам а бусалба дин чу даладора цара. Бадрангахь хилла гӀазоте арабевлира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабаш, АллахӀ реза хуьлда царна. И гӀазот дӀадоладалале, пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лиара-кх шен асхьабашийн дог-ойла хаа. ХӀунда аьлча асхьабаш кӀеззиг бара, 300 вара уьш, цаьрца латабаьхкина болу мушрик нах 1000 вара. Цо элира: «Дист ца хуьлу шу, хӀумма а ца олу аша». Абу Бакарс элира: «ХӀай Делан элча, ахь динчунна реза ду-кх тхо». ШолгӀа а хаьттира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀумма а олий аша?» – аьлла. Ӏумарс элира: «ХӀай Делан элча, ахь динчунна реза ма ду тхо». Жоп делла волу Абу Бакар а, Ӏумар а мухӀажиршах вара. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхозлагӀа а хаьттира: «Дист ца хуьлу шу, хӀумма а ала ца лаьа шуна?» – аьлла. СаӀд ибн МуӀаз, АллахӀ реза хуьлда цунна, хьала а гӀаьттина, цо элира-кх: «ХӀай Делан элча, тхоьгара жоп дезаш санна ма хета суна. ХӀай Делан элча, ансаршийн дог-ойла хаа лууш вуй хьо?» – аьлла хаьттира цо. «Ву ша», – элира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. СаӀд ибн МуӀаз, АллахӀ реза хуьлда цунна, элира-кх: «ХӀай Делан элча, хьоьца тоьшалла дина оха, хьо бакъвина оха, ахь деанарг бакъ дина оха. ХӀай Делан элча, ансаршна хьалхара со вистхир ву, ас лур ду царах массарах жоп. ХӀай Делан элча, хьуна муьтӀахь хилла хьуна тхо, хьайна луъург де ахь. ВаллахӀи, бакъонца хьо ваийтинчунца дуй ма бу ша, хьо тхоьца хӀордана дуьхьал хӀоьттича, хьо цу чу вахча, тхо хьоьца цу хӀордана чу гӀур ма дара, тхоьх цхьаъ къонах дӀакъаьстар ма вацара. Тхо ца дезаш ма дац хьоьца мостагӀчунна дуьхьал гӀотта. Боккъала а, тхо тӀам тӀехь собаре а ма ду, мостагӀчунна дуьхьал кхаьчча, царна букъ берзуш ма дац тхо. АллахӀа тхоьх хьан бӀаьрг бузбан там бо хьуна». Оцу дешнашца элчан дог ийцара СаӀд ибн МуӀаза, АллахӀ реза хуьлда цунна. Мушрик нахаца барт беш вара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И барт муха бара? Шайн ризкъанах кхозлагӀа долу дакъа оцу мушрик нахана дӀадала дезаш. Делахь а ша барт балале дагавелира и шен асхьабашна, СаӀд ибн МуӀазига ишар еш. ТӀаккха СаӀд ибн МуӀаза элира: «ХӀай Делан элча, АллахӀа амар дина деш ду ахь и, я хьайгара деш ду ахь и, тхо лардархьама, тхуна цхьаъ хиларна кхоьруш?» Пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Шегара ду, шу лардеш ву ша», – аьлла. СаӀд ибн МуӀаза элира: «ХӀай Делан элча, тхо жахӀилш долуш лур ма дацара оха царна и. ХӀокху АллахӀан чӀогӀа долу, нийса долу дино тхо чӀагӀдина долу муха лур дара оха? ХӀай Делан элча, вай хьашт ма дац и дала. ВаллахӀи, вай царна лур ма дац тур доцург цхьаъ хӀума барт бан баьхкина болу оцу мушрик нахе, элира СаӀд ибн МуӀаз, шаьш хьадаьхкинчуьнга юхаво, валлахӀи, вайна юккъахь дан ма дац цхьаъ хӀума тур доцург. АллахӀу акбар! Бадрангахь хилла гӀазотехь иракарахӀиттира СаӀд ибн МуӀаз асхьабаш, иштта хӀара барт беш хӀиттира. СаӀд ибн МуӀаз АллахӀе доӀа дира: «Я АллахӀ, шен са ма эца ахь оцу жуьгташах шен дог Ӏабдаллалц, уьш шайн шахьаршкара арабуьйлуш галлалц суна». АллахӀа цуьнан доӀан жоп делира. Жуьгташ барт бохийначу хенахь АллахӀа амар дира пайхамарца, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, тӀом бе цаьрца аьлла. Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашка элира: «Цхьаммо а малхбуза ламаз дийр ма дац, и жуьгти болчу дӀакхаьчча бен». Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, оцу жуьгташна го бина, 25 дийнахь латтира. Цул тӀаьхьа цара элира: «Барт байта вайга», – аьлла. СаӀд ибн МуӀаз шайна дина долу хьукмана реза ду шаьш, элира цара. СаӀд ибн МуӀаз гӀазотехь лазвина Мадинатехь вара. Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьа а валавайтина, элира цуьнга: «ХӀай СаӀд, хьукм де царна». СаӀдас элира: «Царна хьукм дан хьакъ верг АллахӀан элча ву-кх». Оцу жуьгташа элира СаӀдига: «ХӀай СаӀд, вай хилла долу гергарлонаш диц ма делахь, вай хилла йолу юкъаметтигаш йиц ма елахь». Пайхамар элира, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «АллахӀа омар до хьоьга царна хьукм де», – аьлла. СаӀд ибн МуӀаз чӀогӀа эхь хеташ элчане дӀа а хьаьжна элира: «ХӀай Делан элча, реза дуй шу, реза дуй шу шега хьукм дайта?» Пайхамар элира, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «Реза ду шаьш». СаӀд ибн МуӀаз хьукм дира царна: «Зударий берашах лайш бе, гӀемет мел хӀоьттина волу борша стаг ве», – аьлла. Пайхамар элира, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «ВаллахӀи, ворхӀ стигал, ворхӀ латтана тӀехулара АллахӀе хьукм ма де ахь царна». СаӀд ибн МуӀаз АллахӀе доӀа дира-кх: «Я АллахӀ, шен са ма эца ахь оцу жуьгташах шен дог Ӏабдаллалц, уьш шайн шахьаршкара арабуьйлуш галлалц шена», – аьлла. АллахӀа цуьнан доӀан жоп делира. Ша хьукм динчул тӀаьхьа юха а доӀа дира СаӀд ибн МуӀаз: «Я АллахӀ, элчанний, къурайшний юккъахь болу тӀом дӀа ца баьллехь, хӀинца а са ма эца ахь шен. Я АллахӀ, нагахь санна и тӀом дӀабаьллехь, са эца ахь шен». СаӀд ибн МуӀаз и доӀа дича, АллахӀа шолгӀа а жоп делира цуьнан доӀан. Цо и доӀа ма-дина, чевнаш хьа а ястелла, дӀакхелхира СаӀд ибн МуӀаз, АллахӀ реза хуьйла цунна. Пайхамар элира, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «АллахӀ реза хуьйла хьуна, хӀай СаӀд, АллахӀца айхьа бина болу барт тӀехь чекхвела хьо. АллахӀ ву хьуна ша йина чӀагӀо кхочушъеш». Пайхамар элира, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «Маликаш СаӀд ибн МуӀаз лийчаван кхоьру-кх ша». Элчанна лиънера и лийчаван. СаӀд ибн МуӀаз дӀаволла дӀавуьгучу хенахь асхьабаша элира: «ХӀай Делан элча, хӀокху СаӀд ибн МуӀазичул дай долуш барам ма ца гина шайна». Пайхамар элира, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «Шуна моьтту и барам шаьш бен хьуш дац, боккъала а стигалара 70 эзар малик охьа ма-доьссина СаӀд ибн МуӀаз дӀаволла вуьгуш. ЦӀа а кхул хьалха цхьанна а диссина ма дац уьш». Пайхамар элира, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, СаӀд ибн МуӀазан нене: «СаӀд ибн МуӀаз дуьххьарниг ву-кх АллахӀ шен хьокъехь велавелла волу». Иштта маликаш а деладелира цунна. СаӀд ибн МуӀаз, АллахӀ реза хуьлда цунна, шен каш чу виллина, Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, тасбихьаш, такбираш ваха волавелира. Иштта асхьабаш тӀаьхьара олура элчанна. Асхьабаша хаьттира: «ХӀай Делан элча, тасбихьаш, такбираш ма эла ахь?» Пайхамар элира, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «ХӀара дика стаг а тӀеттӀаӀуьйду-кх кху кашо». АллахӀу акбар! Оццул чӀогӀа хилла волу СаӀд ибн МуӀазана оцу кашо гатто йина йолу вай хьал муха хир ду те? Иштта къонах вара СаӀд ибн МуӀаз, АллахӀ реза хуьлда цунна.